Kaꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ chaw นิคมเชียงดาว k'oˆ ve le. Chaw hui taꞈ hk'aˆ naꞈ chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ บรรยากาศ daꞈ jaˇ leh nawˬ hui aꞈ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. จะไม่ยอมเห็นคนเดียวนะคะ จะแบ่งปันมาให้พี่น้องทุกคน Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, นิคมเชียงดาว k'oˆ ve le. Teˇ naꞈ chi teˇ hkui 6 naˍ riˍ 21 naˍ hti gaˬ awˬ lawn le. Yaꞈ shawˉ naꞈ aˬ mvuhˬ teˇ hkui ทะเลหมอก tawˆ la k'o le teˇ geh nyi tuˬ te a ve le. Chi teˇ hkui ทะเลหมอก law a ve naˉ, ทะเลหมอก law a ve le. Chi teˇ hkui ใช่ ปิดโทรศัพท์ iˉ kaˆ. Chi teˇ hkui le, kaꞈ jaˇ, kaꞈ jaˇ ceh teˇ k'oˆ la g'a yoˬ. Mvuhˇ nyi le, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ oˬ ve le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui k'o mvuhˇ nyi tawˆ la tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ nyi tawˆ la ve htaꞈ teˇ geh law nyi a le. Teˇ naꞈ tuˬ a ve mehˍ. 5 naˍ riˍ gaˬ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a law le. A shaꞈ gaˬ la laˇ oˇ hk'e k'ai ceˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ hteˇ la k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ tuˬ ve mehˍ le. A yoˬ, tuˬ la leh awˬ, chaw ทะเลหมอก law nyi a ve le. Chaw ciˉ nyi nyi sheˍ mvuhˇ nyi tawˆ a te chehˇ ve le. Teˇ hkui k'o tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Kaˆ a mehˍ. Kaˆ ve tuˉ k'o, naˍ baꞈ teˇ mehˍ le, naˍ baꞈ teˇ. Kaˆ jaˇ. Tuꞈ mehˍ le, tuꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le a nawˬ tuˬ laˇ, ไลฟ์สด leh. Kaˆ daꞈ jaˇ mehˍ. Kaˆ daꞈ jaˇ. Shehˆ chi g'aˇ gaˬ la oˬ law. Nyi laˇ mehˍ le, ทะเลหมอก nyi laˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ นิคมเชียงดาว k'oˆ ve le chaw, hui taꞈ hk'aˆ na oˬ le, chaw kaꞈ chehˇ a ve le. Uˉ paˇ awˬ nyi le, mehˆ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ le. Cuˉ maˍ laˇ ha le. Cuˉ le. ทะเลหมอกยามเช้า ตอนนี้ยังไม่เจอทะเลหมอกนะคะ ทะเลหมอก maˇ taˆ la heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˉ nyi mvuhˇ nyi tawˆ la le. Mvuhˇ k'oˆ le, เชียงใหม่ ve yoˬ le. A miˍ baˆ baˆ lehˬ mvuhˇ mawˬ ve mvuhˇ le, เชียงใหม่ ve le. Teˇ hkui law ve le. Ha pa lehˉ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ teˇ leuˉ law le, teˇ hk'ehꞈ lehˉ ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ leh le. Chaw htawˇ cehˬ mehˍ le, htawˇ cehˬ. Cuˉ nyi tawˆ la chehˇ ve, daꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ mawˬ gaˇ le naˉ. Nawˬ hui a kaꞈ nawˬ tu leh maˍ laˇ ve le, daꞈ jaˇ mehˍ le. มาแล้ว มาแล้ว สวยเนาะ ใช่ กำลังมา Cuˉ awˬ ciˇ maiˍ viˉ yoˬ le, cuˇ nawˬ hui mawˬ ve awˬ miˬ g'euˆ ba g'euˆ ba. Chaw นิคมเชียงดาว k'oˆ ve le, chaw hui taꞈ hk'aˆ na awˬ chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ chaw kaꞈ chehˇ a ve le, law nyi chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaˆ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh, kaˆ jaˇ. ยิ่งใส่ยิ่งหนาวแน่เลยเจี๊ยบ Kaˆ jaˇ mehˍ. Peu eˬ mehˍ. Htaˇ le mawꞈ law nyi a ve le, mvuhˇ nyi tawˆ la daꞈ jaˇ. Law mehˍ, law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le tuˬ law mehˍ. G'aˆ hpu bvuhˬ mehˍ le. Kaˆ jaˇ hk'e te leh, kuˇ ve caweh maˇ heˆ. อันนี้คืออยู่ที่สูง mvuhˇ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve le. Daꞈ jaˇ. Cawˬ htawˇ cehˬ le, cuˇ nawˬ hui mawˬ ve chiˇ chiˇ ve ceh le htawˇ cehˬ. Cuˇ awˬ g'euˆ ba ve chaw ciˇ maiˍ viˉ le. Mvuhˇ hawˉ awˬ g'euˆ teˇ kaꞈ teˇ g'euˆ mawˬ mvuhˇ awˬ hui taꞈ hk'aˆ yoˬ le mvuhˇ hawˉ le. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ nyi tawˆ la yoˬ le, mvuhˇ nyi tawˆ la yoˬ. บรรยากาศ law nyi chehˇ ve a sawˉ. ทะเลหมอก k'oˆ ve le ceh ve le. Aˬ teˇ hkui maˇ tawˆ la heˆ naˉ. Teˇ hkui maˇ tawˆ la heˆ ve naˉ le. Chaw kaꞈ haˉ ve le yaꞈ puiˉ haˉ. บรรยากาศ tuˇ shaˍ le hk'aiˍ k'ai le naˍ le mvuhˇ hawˉ ทะเลหมอก. Aˬ mvuhˇ ทะเลหมอก tawˆ la htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi la le. Wow, mvuhˇ hawˉ kaꞈ hpuiˇ e kaˆ jaˇ. Kaˆ jaˇ mehˍ. Kaˆ daꞈ leh awˬ hkawˇ uˉ nyi g'a yuˬ hawˉ a ve le. Mehˆ muiˉ naˆ heˆ mehˍ le. mvuhˇ nyi maˇ tawˆ heꞈ leh, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ kaˇ daꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te tuˬ chehˇ ve. Kaˇ daꞈ le. Ok le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ g'a mawˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ hui a kaꞈ nawˬ tu laˇ ve le, nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ ve le. Kaˆ jaˇ mehˍ le, hk'e te leh kaˆ jaˇ peuˬ yoˬ. Tcuh k'aˇ maˇ hpehꞈ taˍ law le oˇ k'oˍ suhˍ. Chehˇ haꞈ la le. Teˇ pawˆ lehˬ, kaˆ jaˇ kaˆ jaˇ. Htawˇ cehˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh nyi laˇ-oˆ mehˍ. Daꞈ jaˇ. Teˇ hkui awˬ mvuhˇ oˇ ve mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ la ve le ngaˬ teˇ naꞈ tuˬ leh, mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ law le. Chaw paˇ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ law. Mvuhˇ paˇ teˇ k'o cuˇ maˍ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tuˬ leh awˬ chiˇ te caˇ chehˇ-oˬ law le, nawˬ leh awˬ chiˇ te chehˇ-oˬ law mehˍ. Kaˆ jaˇ. Co nyi le, co paˇ le, daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ la yoˬ te chehˇ nyuˇ nyi mehˍ, co nyi mehˍ, co paˇ nyi mawˬ laˇ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ. Mawˬ laˇ, mawˬ laˇ le, mawˬ laˇ. Haꞈ moˍ k'o moˍ fiˆ cuˉ daweh ve law nyi a ve le. Moˍ taˆ la ve a moˍ. Po htoˇ, co paˇ daꞈ jaˇ. Mawˇ nyi mawˇ hawˉ taˆ la chehˇ-oˬ law mehˍ, maˍ laˇ shaˍ. Eˬ, le mawˇ hawˉ nyi le htaˇ le mawˬ le, taˆ la chehˇ-oˬ law mehˍ htaˇ le mawˬ. Tcuhˉ ca suhˍ maˍ laˇ. Taˆ la chehˇ-oˬ law. Htaˇ le mawˬ k'oˆ ve le. Moˍ fiˆ ve naˉ moˍ tsuhˇ taˆ la ve. A lo, บรรยากาศ daꞈ jaˇ. A lo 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 lo. A lo. Oˇ nyi le, taˆ la-oˬ mehˍ, taˆ la-oˬ mehˍ, moˍ taˆ la-oˬ law mehˍ. A moˍ mawˇ miˬ haˍ kuˬ ce la le maˇ yaꞈ heˆ le. Oˇ nyi taˆ la-oˬ mehˍ le, co nyi le. Mvuhˇ shaˉ naꞈ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve G'uiˬsha laꞈ meuˇ. Moˍ nyi moˍ tsuhˇ taˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le moˍ. Kaˆ jaˇ, kaˆ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Kaˆ jaˇ, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ le. Mvuhˇ nyi le hpfuhˇ ve mvuhˇ ve moˍ tsuhˇ taˆ la chehˇ-oˬ ve le. Mehˆ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ mehˍ, hkawꞈ naˍ liꞈ hpaˇ-oˬ ve hk'e kaꞈ mehˆ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ law le. Co nyi le moˍ, co hawˉ hpfuhˇ ve moˍ, moˍ tsuhˇ taˆ la chehˇ-oˬ ve le. Moˍ le. Mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heꞈ mehˍ le, mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heꞈ mehˍ. Tuˬ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tuˬ laˇ. Aˬ ma te ve le, saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon. Mvuhˇ nyi tawˆ la ve aꞈ law nyi la ve le, mvuhˇ nyi tawˆ la ve aꞈ, moˍ tsuhˇ taˆ la ve aꞈ law nyi la ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ leh, hk'e k'o chaw paˉ k'awꞈ hpfuhˇ maˍ laˇ haˍ le. Co nyi le, co nyi le moˍ fiˆ a ve le, moˍ taˆ la te chehˇ ve le. Yaꞈ shaˉ naꞈ, teˇ naꞈ tuˬ leh chi ve aꞈ ca law nyi la ve le, nawˬ hui aꞈ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh le moˍ le. Moˍ tsuhˇ taˆ la chehˇ-oˬ ve le. A ciˉ ma maˇ mawˬ daꞈ heꞈ law le. A lo, kaˆ jaˇ mehˍ. Kaˆ jaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Chi hk'awꞈ kaˆ ve chi teˇ pawˆ yoˬ heˆ le. Chi hawˉ taˆ la chehˇ-oˬ le, a maˍ laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nehˆ te lehˉ la te ceˇ, a shaˉ awˬ nehˆ. ข้าวต้ม awˬ nehˆ te caˍ laˇ ceˇ. Ca nyi gaˇ haˍ le. Awˬ nehˆ te kaꞈ, mehˆ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ leh maˇ maˍ laˇ heꞈ le hk'a dehꞈ le. Mehˆ maˇ mawˬ daꞈ heꞈ. A lo, kuˇ jaˇ kuˇ jaˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ, a ngeu, tuˇ yehˬ hk'aw a ngeu keu a ve hk'e le k'ai law mehˍ. Kuˇ ve, iˉ kaˆ. Awˬ chiˇ te chehˇ-oˬ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. A lo, zuhꞈ mehˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˆ law mehˍ. Zuhꞈ mehˍ jaˇ kaˆ law. ข้าวต้ม te chehˇ-oˬ law le teˇ pawˆ lehˬ. Le, ข้าวต้ม te te nyi shaˍ le. Yaꞈ shaˉ awˬ nehˆ te caˍ laˇ ve laˇ. Ca maˇ kuˇ a le naˍ. Kuˇ chi a kuˇ a ve ceˇ le, kuˇ chi a ve. Awˬ hpawˇ kuˇ a yoˬ le yaꞈ shaˉ naˍ. K'ai jaˇ law. Teˇ naꞈ tuˬ lehˬ awˬ chiˇ te caˍ laˇ ve le. Awˬ nehˆ te lehˉ la ceˇ le yaꞈ shaˉ naˍ le awˬ nehˆ le. Chaw awˬ nehˆ caˇ ve laˇ. Awˬ, maˇ g'a caˇ heꞈ mvuhˇ hk'aw tehˬ ve law le. Hk'aw tehˬ ve oˇ paˇ ve kuˇ chi a awˬ nehˆ geh awˬ caˇ tuˬ ve le ข้าวต้ม ข้าวต้ม laˇ. te laˇ, kawˆ lawˇ ve te laˇ, hk'aw to. Kawˆ lawˇ ve te Laˇ huˍ ve, Laˇ huˍ k'o g'aˆ nehˆ g'a te ve le. G'aˆ nehˆ mehˆ k'o vaꞈ nehˆ le. Cawˬ kawˆ lawˇ ve ceˇ le. G'a lo cheuˬ jaˇ law ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Hk'e chi hk'e chehˇ ve ceˇ, chi awˬ moˍ hk'e teh a ve le hk'aw to te tuˬ. Hk'aw hk'e le, teˇ naꞈ kaꞈ tuˬ law mehˍ le yoˬ kaꞈ jaˇ. Chaw zaꞈ ve laˇ viˉ ma nawˬ hui. Oˬ, yawˇ chaw zaꞈ ve ceˇ mehˆ hk'u. Mehˆ hk'u chaw zaꞈ ve ceˇ. Yaꞈ shaˉ awˬ kawˆ lawˇ ve hk'aw to te caˍ laˇ laˇ. Kawˆ lawˇ ve ceˇ. Kawˆ lawˇ ve hk'aw to. Daꞈ jaˇ awˬ lawn mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Maˇ teˇ hpehꞈ tuˬ lo haˉ hpaˇ taꞈ yaꞈ piˇ tuˬ chi mehˍ. Hto, daꞈ jaˇ cuˇ nyi a. Mvuhˇ nyi tawˆ la mehˍ, coˇ kaꞈ tawˆ la yoˬ laˇ mvuhˇ nyi. Oˬ, coˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ ceˇ mvuhˇ nyi. Daꞈ jaˇ mehˍ, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ awˬ teˇ pawˆ lehˬ, hkawꞈ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ suhˍ naˍ liꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ. Teˇ naꞈ maˇ tu k'o maˇ g'a mawˬ mehˍ. 10 naˍ liꞈ tu k'o maˇ mawˬ mehˍ le. Teˇ naꞈ g'a tu ve teˇ naꞈ. Teˇ naꞈ tu htaˇ hk'a dehꞈ mawˬ ve mehˍ le. Mawˬ gaˇ k'o teˇ naꞈ g'a tu ve le, htaˇ le mawˬ le. Moˬ tsuhˇ taˆ la ve naˉ. Tu le naˍ, Laˇ huˍ yaˇ tu heꞈ le naˍ. Tu yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, kanˉ te caˇ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Teˇ naꞈ tu k'o daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve naˉ. Co nyi le daꞈ jaˇ. Hk'aˬ kaꞈ lo le laˇ-oˬ, chaw niˇ hk'o k'oˆ ve huiˍ taꞈ hk'aˆ na-oˬ ve le. Co nyi le mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ mawˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh le, nawˬ hui kaꞈ hto laˇ ve le, maˍ laˇ ve le. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ. Maˇ tu sheˍ ceˇ, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. Nawˬ hui g'a nawˬ laˇ ve hk'e yoˬ. Daꞈ jaˇ, co nyi le cawˇ paˆ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. ทะเลหมอกยามเช้านะคะ ต้นไม้ พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนั้นนะคะ Mvuhˇ nyi cawˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le, co nyi mvuhˇ nyi tawˆ la yoˬ te chehˇ ve le, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ le, moˬ fiˆ tuˬ ve le, moˬ tsuhˇ taˆ la tuˬ ve naˉ moˬ. Kaˇ tuˉ kaˆ daꞈ a law mehˍ le. Kaˆ ve awˬ hk'a dehꞈ yoˬ. Nyi shaˍ te k'o shaˍ daꞈ a laˇ ve, shaˍ te k'o shaˍ daꞈ a laˇ mehˍ. G'a hteꞈ daꞈ a laˇ chehˇ ve le. Tu naꞈ ve chaw k'o daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve le. Meuˇ a maˇ tu k'o tu la htaˇ gaˬ k'o mehˇ poˬ ve naˉ. Le, mvuhˇ nyi tawˆ la yoˬ te chehˇ ve le, co hpawˇ le. Law a ve, mvuhˇ nyi tawˆ la ve awˬ lawn nyi a ve mehˍ. A mvuhˇ k'o moˬ fiˆ ve naˉ. Moˬ fiˆ cuˇ duˬ k'ai ve naˉ le. Le g'a hteꞈ ba la-oˬ mehˍ, cuˇ a laˬ taˍ kaꞈ mawˬ le, cuˇ nyi le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve a laˬ taˍ kaꞈ taˆ la-oˬ mehˍ le, heˆ le daꞈ jaˇ. ทะเลหมอก daꞈ jaˇ, iˉ yaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ, cuˇ nyi g'aˇ hteꞈ ba la-oˬ le, g'aˇ hteꞈ ba la-oˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ la ve awˬ lawn nyi a ve le. Chi teˇ hkui 6 naˍ riˍ 34 naˍ hti gaˬ law mehˍ. Daꞈ jaˇ, iˉ yaꞈ daꞈ jaˇ le, g'aˇ hteꞈ ba la chehˇ-oˬ le nyi le. G'aˇ hteꞈ ba la chehˇ-oˬ ve mehˍ. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. G'aˇ hteꞈ ba la chehˇ-oˬ le. Ngaˬ awˬ chawˬ na chehˇ a ve le. Mvuhˇ hawˉ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Oˬ, mehˆ mawˬ laˇ-oˬ mehˍ le, mehˆ mawˬ laˇ-oˬ, mehˆ mawˬ laˇ-oˬ. Mehˆ mawˬ laˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ. Baˆ hpehꞈ la-oˬ le, baˆ hpehꞈ la-oˬ le, mehˆ mawˬ laˇ-oˬ. Mehˆ mawˬ laˇ-oˬ le, mehˆ mawˬ laˇ. Nawˬ hui a maˍ laˇ ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ mawˬ hk'e le g'a mawˬ piˇ dawˇ leh, ngaˬ ceh tiˉ mawˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh, teˇ geh g'a mawˬ piˇ dawˇ leh le. Chaw chehˇ a ve mehˍ le, นิคมเชียงดาว k'oˆ ve le chaw le. Yawˇ te te k'oˆ chaw chaw hui taꞈ hpawˇ ve mehˍ le, hui taꞈ hk'aˆ na ve le. Hui taꞈ hk'aˆ awˬ na paˇ ve. Wow, cawˇ taˆ laˇ-oˬ law, mvuhˬ fiˆ a ve. Maˍ laˇ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ. Cuˇ nyi aˉ hpaꞈ meuˆ chehˇ ve cuˇ nyi mawˬ laˇ. Hpuiˇ hpuiˇ hpuiˇ. Wow, ngaˬ to maˇ mawˬ kaꞈ cuˇ hawˉ nyi a le, cuˇ nyi htaˇ le mawˬ taˆ laˇ chehˇ-oˬ. Pawˆ maˇ mawˬ law le, cheꞈ le ba laˇ ve mvuhˇ nyi tawˆ la yuˬ te chehˇ ve cuˇ paˇ awˬ le. Mvuhˬ tsuhˇ taˆ la chehˇ awˬ lawn cuˇ paˇ k'awꞈ nyi a le, mvuhˬ tsuhˇ taˆ la ve. Oˬ, cuˇ hawˉ nyi mvuhˬ tsuhˇ taˆ la ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ le htaˇ le mawˬ. กำลังขึ้นมานะคะ htaˇ le mawˬ. Chehˇ gaˇ jaˇ neˬ laˇ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ awˬ ve mehˍ, mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ, mvuhˇ nyi aˉ hpaꞈ mvuhˇ haw hpuiˇ chehˇ ve. Eˬ, mvuhˇ haw hpuiˇ-eˬ. Mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heꞈ le, co tawˆ la tuˬ ve ceˇ, mvuhˇ nyi tawˆ la ve awˬ lawn nyi la ve le. Heꞈ le, co nyi le baˆ-e tawˆ la-oˬ le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ le daꞈ jaˇ le. Mvuhˇ haw k'o, miˬ haˍ kuˬ lonˉ mehˍ le, mvuhˇ nyi le. Miˬ haˍ kuˬ lonˉ สวยมาก โห ทะเลหมอกกำลังมา สวย สวย สวยมาก สวยมาก Heꞈ le, mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ daꞈ jaˇ. โห กำลังมา พี่เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ Mehˆ mawˬ laˇ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le, mehˆ mawˬ laˇ. สวยมาก สวยแล้วก็หนาวมาก หนาวมาก kaꞈ jaˇ. Taˆ laˇ-oˬ mehˍ le. Mvuhˇ fiˆ a ve taˆ laˇ-oˬ le. Teˇ kaꞈ k'awꞈ suhˍ nyi laˇ le. Teˇ paˆ mawˬ leh, teˇ paˆ k'awꞈ nyi le, teˇ hkui mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ k'awꞈ ca. โอเค หนาว Laˇ huˍ yaˇ awˬ nehˆ teˇ kuiˬ kaꞈ ca nyi-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Chaw hpaˇ k'awꞈ k'ai shaˍ. Chaw hpaˇ ca k'awꞈ nyi shaˍ le. Kaꞈ jaˇ mehˍ. Kaꞈ tehˬ kaꞈ na mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, kaꞈ jaˇ kaꞈ jaˇ. Oˇ, chaw hpaˇ awˬ viˉ-oˬ daꞈ jaˇ law mehˍ le. Kaꞈ jaˇ, kaꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ hpuiˇ k'awꞈ te laˇ leh, peuˬ yoˬ. Hk'aw hk'oˆ le, hk'aw hk'oˆ chehˇ a ve, hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ chehˇ a ve mehˍ. A lo chi kaꞈ g'a daꞈ gaˇ laˇ ve. Christmas ceh, awˬ viˉ daꞈ jaˇ. สวย สวย ยัง เขากำลังต้มอยู่ ยัง Hoˬ, chaw hpaˇ ba jaˇ-oˬ law. Chaw hpaˇ ba jaˇ-oˬ law mehˍ. Mehˆ mawˬ ve teˇ pawˆ, mehˆ mawˬ ve le. Hello, kaˆ mehˍ, kaˆ mehˍ. Kaˆ ve tuˉ hk'a dehꞈ yoˬ. Moˬ tsuhˇ taˆ la chehˇ-oˬ law le, mvuhˇ paˇ-oˬ le. Chaw hpaˇ hk'a dehꞈ maˇ taˆ law, mvuhˇ paˇ taˆ la ve law mehˍ, moˬ chi iˉ kaˆ shaˉ mvuhˇ paˇ law le. Ngaˬ nyi le, iˉ kaˆ shaˉ mvuhˇ paˇ taˆ la ve law le, iˉ kaˆ shaˉ le. Kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ. Uiˍ nyi hawˆ a ve, kaˆ jaˇ ve, kaˆ jaˇ mehˍ. Chaw mui a ve le, mui a taˍ haˍ. Awˬ kaꞈ maˇ meh heˆ law. Awˬ maˇ meh heˆ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-oˬ le naˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-oˬ le, aˉ meh haˉ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ tuˉ k'o, zuhꞈ mehˍ a mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ naꞈ tuˬ la ve. Zuhꞈ meuˇ maˇ k'a law. Teˇ naꞈ ngaˇ naˍ liꞈ gaˬ laˇ leh le tuˬ la-oˬ ve. Zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'aˍ la leh le 5 naˍ riˍ gaˬ leh tu la ve. Teˇ hkawˇ htaˇ le mawꞈ taˆ la ve a law nyi a le mvuhˇ nyi tawˆ la ve a, moˬ tsuhˇ taˆ la ve a law nyi a ve mehˍ le. Maˇ tawˆ la mawˬ heˆ le cuˇ nyi le maˇ tawˆ la mawˬ heˆ. Mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heˆ leh, mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heˆ. Mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heˆ. Chu nyi a ve, law nyi a ve mehˍ. Daꞈ jaˇ lawˬ te. Ngaˬ tiˉ mawˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ hui htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve. Te naꞈ tuˬ k'o le, daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve. Tu naꞈ k'o naˉ. Mehˆ mawˬ law mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ mehˆ mawˬ law. Mvuhˇ nyi maˇ tawˆ la heˆ ceˇ yoˬ. Mehˆ mawˬ law oˬ le, mehˆ mawˬ law. Mehˆ mawˬ law. Kaˆ mehˍ. Kaˆ tehˬ kaˆ na. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. A kaˇ daꞈ le naˍ le. Hk'a peu-eˬ hpaw laˇ. Oˇ teˇ pawˆ a ciˉ kaˇ daꞈ. Oˇ nyi le. Mvuhˇ nyi tawˆ la ve a law nyi a ve mehˍ. Mvuhˇ nyi. Mvuhˇ paˆ awˬ nyi mvuhˇ fiˆ a ve ceˇ maˍ laˇ. Mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi. Htaˇ le mawˬ k'oˆ ve mvuhˇ hk'e ve a k'oˆ ve mehˍ. Moˬ tsuhˇ taˆ la ve a k'oˆ ve le, htaˇ le mawˬ k'oˆ ve mvuhˇ nyi le. Htaˇ le mawˬ k'oˆ ve chi hk'e a k'oˆ ve le. Le mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi, moˬ fiˆ taˆ la ve. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ nyi tawˆ la law mehˍ le, ba la. Hkawꞈ naˍ liꞈ hpaˇ oˬ ve. Nyi le, moˬ tsuhˇ taˆ la chehˇ oˬ ve le moˬ. Awˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Shu mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ a ve hk'e yoˬ. Chaw htawˇ cehˬ, htawˇ cehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, chaw kaꞈ chi htawˇ cehˬ daꞈ jaˇ law mehˍ. Htawˇ cehˬ le awˬ hpaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ mvuhˇ nyi sheˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ la ve law a ve le mvuhˇ nyi. Teˇ geh, teˇ geh nyi k'ai le mvuhˇ nyi tawˆ la ve a. Oˇ nyi le, nyi le, daꞈ jaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ve laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui maˇ g'a laˬ kaꞈ ngaˬ htawnˍ maˍ laˇ k'o laˬ ve hk'e yoˬ le. Teˇ geh g'a mawˬ ve le. Mvuhˇ nyi tawˆ la ve awˬ lawn nyi a ve mehˍ le teˇ geh le. Nawˬ hui maˇ g'a laˬ kaꞈ ngaˬ htawnˍ maˍ laˇ k'o le teˇ geh laˬ ve hk'e le teˇ geh g'a mawˬ ve naˉ. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ mehˍ. Chaw oˇ ve ห้วยตาด hk'aˆ na oˬ ve, นิคม k'oˆ ve le นิคม. ห้วยตาด hk'aˆ na oˬ ve le chaw. ห้วยตาด hk'aˆ yoˬ le chaw kaꞈ mvuhˇ hawˆ k'o hk'aˆ le mvuhˇ fiˍ feuˆ mawˬ mvuhˇ ve ห้วยตาด hk'aˆ yoˬ le mvuhˇ hawˆ. Chaw na chehˇ a ve นิคม k'oˆ ve awˬ na oˬ le. Daꞈ jaˇ law, chi hpu hpeuꞈ ca k'ai tuˬ maˇ heˆ, chaw suh awˬ paˇ awˬ kaꞈ cawˬ ve law daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve. พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น mvuhˇ nyi tawˆ la yoˬ te chehˇ ve mehˍ le. Suhˍ naˍ liꞈ gaˬ la yoˬ le, hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ hpaˆ oˬ ve mehˍ. Mehˆ mawˬ la oˬ le, mehˆ mawˬ la. Yaꞈ shawˉ moˬ hk'a dehꞈ maˇ fiˆ jaˇ law le moˬ. Htaˇ le mawˬ taˆ la chehˇ ve. Daꞈ jaˇ. jaˇ. โอ้โห โซฟี่ โอ้โห ไลฟ์สดกัน ใช่ สวยมากเลย สวยมาก หมอก หมอกอยู่ลูก กำลังว่า ต้องไปถ่ายตรงนี้ ใช่ ใช่ หมอกอยู่ต่ำด้วย หมอกอยู่ต่ำ โฮงเฮียนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้หมู่บ้านข้างล่างนี่ แต่ว่าหมอกมันค่อยๆขึ้นมาเทียบข้างไหนครับ ขึ้นแล้ว มันสูงมันมองไม่เห็น เลยหมอกเลย คะ อยู่นี่ค่ะ ใส่เสื้อขนาดนี้ไปถ่ายตรงไหนอะ ไม่เห็นเลย จริงๆมันมีตรงมุมโน้นอะ ใช่ ใช่ น้องโบ เดี๋ยวไปดู ไปดูตรงมุมนู้นก่อน ไปถ่าย ทะเล ทะเลหมอก โอ้ย พี่ ว่า มี prop หรือยัง มี prop ไลฟ์สด เหรอ ค่ะ พาให้เขาเห็นบรรยากาศเช้าๆ โอ้ย โอ้ย ดอกไม้ก็สวย ใส่ชุดขนาดนี้ หัวหน้านี่ เกาหลีนะเนี่ย ไลฟ์อีกนะ นั่นไงพี่เปิ้ลรออยู่นั่น ไหน พี่เปิ้ลรออยู่ไหน นู่นนี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่อยู่ ไปแล้ว เข้าห้องแล้ว ทะเลหมอกขึ้นมานิดเดียวอะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้หัวหน้ามา มา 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 ถ่ายรูป ไม่หยุดถ่ายไลฟ์แล้วเหรอ ไม่เป็นไร น้องโบจะให้เขาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นไว้เนี่ย โอเค มาเนี่ย ยืดไปเปล่า ไม่ โอเคอยู่นะ เห็นทะเลหมอกอยู่นะหัวหน้า ระวังเนอะ เห็นหมอกไหม ไม่เห็น นี่ โอ้ เห็น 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 แต่ว่า เดี๋ยวน้องโบต้องหา เราต้องเซลฟี่ ต้องเซลฟี่ หัวหน้ามายืน อยู่ตรงนี้เห็นอะไร เห็นทะเลหมอก เอา ตัวยังแข็งกันอยู่นะ อ่ะ หัวหน้า ยืนตรงนั้น หัวหน้านิดเดียวอ่ะ ฮะ หัวหน้านิดเดียวค่ะ เฮ้ย ระวังนะ ไม่เห็นอีก เดี๋ยวให้หัวหน้ามายืนตรงนี้ก่อน ต้องเซลฟี่อ่ะหัวหน้า ก็นั่นแหละ มันเป็นต้องเป็นกล้องเซลฟี่ เดี๋ยวเป็นตรงไหนของหัวหน้าเซลฟี่ ไม้เซลฟี่จะไม่ได้เอามา มานี่น้องโบเซลฟี่ให้ มาละ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตายละ พยายามมากเลย ได้ไหมคะ ได้อะไรไม่รู้ ได้อยู่ ท่าแงนแง่แงนแง่ไปเลยอ่ะ แต่มันไม่ค่อยเห็นอ่ะ เออ ไม่ค่อยเห็น ก็รอให้มันขึ้นกว่านี้หรือเปล่า มันย้อนแสง ใช่ ใช่ เพราะมันขึ้นมาทางนี้ มันก็ไม่เห็นหมอก ใช่ ไม่เห็นหมอก เห็นคนอะ เห็นคนก็ไม่เห็นหมอก เอาเลย เอาใกล้ๆหน่อยก็ได้ เอาเห็นชุดอะ เออ นี่ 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 เห็น เออ เออ ได้ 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 โบ เออ เห็น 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 เห็นคอสวยๆ อะไรไม่บ้างไม่รู้เนี่ย มันไม่เห็นทะเลนะ เห็นแต่คน อย่างที่ว่า ไม่คนก็ยัง นี่ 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 เห็น ทำเอง ดูน่าเกลียด เอาทิ้ง เอามันทิ้งไปก่อน ก็ไปอยู่ที่สูงกว่านี้นิดหนึ่งเหรอ เออ ดีละ นี่มีที่สูงกว่านี้แล้ว เห็นถึงคนอ่ะ ไม่เห็นมันนี่อีก เนี่ย น้องโบอยู่นี่แหละ อ่ะ ถ้ายืนไขว่ตรงนี้ ธรรมดา ธรรมดา เห็นไหม เออ ไม่ อย่างเงี้ย เห็นไหม โอ้ เห็นอยู่ เห็นอยู่นะ โอ้ย ตรงนี้อ่ะ มันไปข้างล่างอะไร ทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ โอเค แต่ว่าคนจะมืดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม ก็ไปปรับแสงเอากัน ตัวนี้สวย วิวสวยมาก ถ้าไม่ติดกล้องน้องโบไลฟ์อ่ะ ได้แล้ว ก็กล้องเอ็มย้อนแสง ถ้าติดกล้องมือถือ ทะเลหมอก ลูกมัน เนี่ย ทะเลหมอกอะเห็นหัวหน้า แต่ว่าหน้ามืด เดี๋ยวไปตามโอก่อน เดี๋ยวไปตามโอมาก่อน เพราะว่ากล้องใหญ่นี่มันจะทำแสงได้ ยัง เขายังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวไปตามกล้องใหญ่ก่อน กล้องใหญ่ Chaw le, awˬ ha htaꞈ k'oˆ leh awˬ ha teˇ htawnˍ piˇ chehˇ leh, nawˬ g'a kaꞈ maˇ g'a maˍ laˇ, mvuhˇ nyi maˇ tawˆ heˆ. Awˬ mvuhˇ htaiˍ htawˆ tuˬ ve, ca te g'a chehˇ ve le, yawˇ le. Oˇ, oˇ, oˇ ไปไหนแล้วอ่ะ Oˇ, oˇ อยู่ไหมอ่ะ Oˇ หัวหน้าบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อย อยากได้กล้องใหญ่ว่ะ Oˇ, oˇ ที่นู่นน่ะ ไม่ เขาอยากจะได้กล้องใหญ่ หัวหน้าเดือน ถ่ายให้สิ มาแล้ว มาแล้ว จะไปแล้วเหรอพวกพี่อ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย คะ นุ่มๆ ตื่นแล้วค่ะพี่ พี่เอา ผอ.ช่วยยกกระเป๋าหน่อยค่ะ เอากระเป๋า เอากระเป๋า ข้าวต้มน่าจะได้แล้วนะ เราเลยอ่ะ เสร็จแล้วเหรอ ไงลาไปอยู่แล้ว ทะเลหมอกขึ้นนิดเดียวอ่ะ เนี่ย Hk'a dehꞈ maˇ tawˆ jaˇ law le ทะเลหมอก นี่ ไม่เห็นมีทะเลอ่ะ นู่นไง ใช่ อันนั้นมันอยู่ทะเลนั่นน่ะ เวิ้ง 好了 Hk'e ceh yoˬ mehˍ le, laiˉ soꞈ laˇ hk'e ceh maˍ laˇ ve cuˇ mvuhˇ nyi tawˆ la awˬ lawn le. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ.